media rong bo tini kaisa chini kha khamma ma yafaro tan bagi male chini an kata yong Rohindra Deborma tam chanai bono bo chini tini chung chini dofana hamjaknai khorosa athukri hini mano bo tini langma sasulangkha mia horo bini langma chokha ang kisah masana kya mosi ang bai khub bo close khub pok sawo bo belai khino sojeton chini ti prasaron bagai tam khainai khaya belai actively wan so bo an bai kha khamo tini binagin kok sai thangmarok no noro khana kana bo age chini addition member of council bo age sai thangjak MDC kasam ar bini somoy rogo belai bo etam hnai bono chini o area rok no bagai onek kisu samung khailangka kok bo saga belai kheno gamni bagai tini jeng belai kha khamo tai bini ang o 2-3 din sakang bokhon jokhon bo GB hospital kalai probo MS by kok salai bin by cabin on bagi announce rok jeng khailai kya tai bini besaje okra by rekha bini sasune hote anok belai information do hori tong gai mia amun sakang kok salai pa drupsong gabang jeng saimaka doktor sakasono bini sorini kebama bini je tamhnai bono parts rok mane belai kidney liver rok damage jeng thangpai kya because bo onek sal romoi kalaijak gai jeng mono sanai bini je samung khaipe bara rok bini ok samung khaipe bara no jeng tini khainen bagai jeng wan soklai tongo bini jatiyota je bakha obo kebama boron tini chini o takajola amseni borok chombojola amseni borok bini pola thangai mane thangman yagol bahaino bono kabangma borok tini moito khaini to ambai no nukra tini kabangma borok chini ora phaiso phakya chini belai prominent leader Bijayangkol de Burma chini addition chairman borong monang Jagadish de Burma borok phaiso phakya kai ching obono chini je ani hoite omono message tongnai bini boron nong borongni hoite jeng je theinai to thei thangka je kathang tongnai phano jeng ka ma tongnai obonani kok kasarmu omon tongnai ta Langman des soman kan. Tini besu joki bo dofana hamza di tini asu jora ke tini samu kan. Bo to ti jes misin khlai pemini. Bo rasniti ti akata sin slai to khlai jak katam no. Bini bason bo emon ki kaham borok bo ti duni tongna rengbo. Tai bason bo mane bason mane kothok rok sawi nai bo bason bo jomogri mano sohai khoraksa leaders kemamani binchini lost kai tamke bo onek din doria bo lumjak ba bo bisna kalaijak bisna kalaijak kan bo ano puno khayo munikile korok sahoro tai duk khabo khamjago dukho nango bini sajo khoraksa rekhani korok sago rekhano ta khibdi rokhnai tai kaisa ke muitu manani bab ke belai ke muitu mano bonang agi dara hini ringo rekha bo ano bai hin tongo bo sajok si bai ke bo dara ka bo khabilai lia ga angno saka ngai rekha bo ano bai rok bringi nai chingbo dol kaisen tonglai kha nonang dara duru ringlai ya ka garing sin hini nai halog rok philai maro muni lai philai maro belai ke muitu mano jai hok আজাইকে তো থৈনানো নাংনাই ঈশ্বর কোন নাংজাগি তেলাংখা বিনা আত্মা শান্তি তংথং যেখানে তংথং ঈশ্বর বিনি আত্মানো ইয়াসাকথং তাই বিনি নক নুখনি বড় কাহাম করং তংথং আবো নাং কাম